So tide, mi de kam fɔ ɔlso tɛl una ɔl plɛnti tɛnki. A de tɛl una ɔl plɛnti tɛnki bikɔs una gi mi di opɔtyuniti fɔ sav as chiaman ɛn lida ɔf di gret pati. Una gi mi dis opɔtyuniti fɔ kwayt a lɔng tɛm. A kin ɔlwez se, frɔm di de a tɛl di mɛmba ɔf di pati se a want fɔ bi lida, a want fɔ bi kandidet. Na frɔm da de de, a asyum di rispɔnsibiliti fɔ rɔn di pati. Ɛn a biliv se that was as way back as 1999, we a go diklia mi intɛnshɔn fɔ rɔn. So frɔm da tɛm de to naw, a dɔn de na di helm of affairs. Ɛn fɔ mek a ebul sɔvayv ɔnto dis tɛm, a gɛt fɔ tɛl Gɔd tɛnki. Fɔ mek a ebul sɔvayv ɔnto dis tɛm, a gɛt fɔ tɛl una ɔl tɛnki fɔ di sɔpɔt we una dɔn gi mi. Tide, na fɔ kam tɛl una plɛnti tɛnki ɛn tɛl una se i dɔn tɛm fɔ mek di pati usher in a new leadership. I dɔn tɛm fɔ di pati usher in a new leadership. Wi dɔn dile. Nɔto dɛn 10 ia wi fɔ du am. Wi fɔ dɔn du am 2 years ago. Lɛk ɔltin fɔ dɔn chenj bay naw. Bɔt wi ɔlwez de se, sɔntɛm Gɔd gɛt in rizin way wi de du am naw. So a wan tɛl una ɔl plɛnti tɛnki fɔ di sɔpɔt. A tink se di founding father of this party lid di pati for something like 17 and more years. Una gi mi di opɔtyuniti fɔ lid di pati almost about the same time. Ɛn i bin vɛri gret momɛnt fɔ mi, a momɛnt we a fil se na privilɛj we di APC gi mi, a momɛnt we a aprishiet, ɛn a momɛnt we a fil se di sɔpɔt we una gi mi, wi dɔn kɔntribyut to making Sierra Leone a different country. So tide, a jɔs de kam fɔ kam tɛl una plɛnti tɛnki. Fɔ tɛl di APC tɛnki. Fɔ tɛl di wan dɛn we at a critical moment, we nɔbɔdi nɔ bin sabi mi, a bin de as an insurance executive, de na di biznɛs wɔl, de du tins. Mi intɛnshɔn na bin fɔ sɔpɔt di pati. A nɔ bin gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ kam into the limelight. A bin jɔs se mek a sɔpɔt di pati financially and otherwise. Ɛn a bin de du am. Bɔt we di pati bin de headhunt, dɛn se dɛn want a new leader fɔ rɔn di pati. Wi gɛt pipul lɛk Minkailu Mansaray, pipul lɛk Dondondo, SBB Dumbuya, we kam ɛn se, "Pa, na yu fɔ bi." A se, "Nɔ, nɔ, nɔ, i nɔ fɔ bi mi. Lɛ wi sɔpɔt ɔda pipul dɛn." Dɛn rijɛkt, but in the end, wi muv ɔn. Ɛn frɔm da tɛm de, wi dɔn gɛt sɔlid sɔpɔt frɔm dɛn pipul dɛn de. Kɔmred Yansaneh jɔyn dɛn. And we move on. So today, in telling una ɔl plɛnti tɛnki, a wan tɛl dɛn pipul ya we Dɛn si in mi wetin mi nɔ bin si in misɛf. Dɛn si am, na in dɛn se, "It is you." We tell God thank you for that. It has been a great and difficult journey. Wetin de apin so na di pati, it's not new. Sɔmbɔdi bin de tɔk se, "O, di pati divided, di pati gɛt bɔku kes." Na a tɛl dɛn se frɔm 2002 to 2007, mi gɛt 13 court cases. 13 court cases. Bɔt i sho se na di tɛm da wan de we di APC dɔn rɛdi fɔ lidaship. Di tɛm we una de si dɛn kes dɛn de wam. Tin de wam, i de wam, i de wam. No se in the end, there is victory for us all. So a nɔ want mek ɛvribɔdi ɔ ɛnibɔdi in at pwɛl. Dis na di strɔgul we Gɔd mak fɔ wi na di APC, ɛn wi go endure da strɔgul de. Wit una sɔpɔt, wi kam into governance. Afta thanking you, a gɛt fɔ tɛl una se, let we all be proud of the APC. Yes, sir. Yes, sir. Let we all be proud of the APC. Wi rɛkɔd of achievement, no ɔda pati nɔ ebul mach am. Whatever effort ɛnibɔdi mek fɔ tray fɔ prizɛnt di APC in bad light, fɔ prizɛnt di APC as a corrupt party, as a party we nɔ ebul du ɛnitin, wetin wi gladi fɔ, the people of this country dɔn gɛt an opportunity fɔ compare and contrast. So wi tɛl Gɔd tɛnki dat as APC, wi dɔn survive difficult times. The APC survived the most difficult financial crisis under 2 years we wi kam na pawa in 2008. A financial crisis we te tide di wɔl nɔ ebul rikɔva frɔm. The APC survived a commodity crisis. As we come to power in 2007, few months later, the world suffer a commodity crisis we te tide wi nɔ gɛt da kayn commodity crisis de. Wi survive am. The APC survive a fuel crisis. We wi kam na pawa, dɛn bin de swear mi in. The price of a barrel of oil na bin $76. 6 months down the line, na bin $145. Wi nɔ rich dat yet o. Te tide wi nɔ rich dat, bɔt wi bin ebul manej am. We managed the fuel crisis, we managed the commodity crisis, we managed the financial crisis. Wi ɔl ebul manej am bikɔs ɔf una sɔpɔt. Wi ɔl ebul manej am because of the support of mi cabinet we a bin gɛt. Wi ɔl ebul manej am with the support of the ambassadors dɛn we wi bin gɛt. Ɛn wi ɔl bin ebul manej am bikɔs wi bin gɛt biznɛs pipul dɛn we bin sɔpɔt wi. Wi deploy ɔl di resources dɛn de, ɛn wi nɔ yuz dat as an excuse. We survived it. And we all know ɔmɔs wi lɛf. Price of the commodities na dis kɔntri, the price of fuel na dis kɔntri. Wi kam at the time we wi bin de consolidate the peace. A bin tek deliberate actions. A tek deliberate actions fɔ mek wi kɔntinyu fɔ consolidate the peace. Ɛn dɛn actions dɛn de na fɔ bring ɛvribɔdi togɛda. Di fɔs mishɔn as prɛsidɛnt we a mek out of this country, i bin inklud di kɔrɛnt prɛsidɛnt. Maada Bio bin de na da dɛligeshɔn. Prins Zadin bin de na da dɛligeshɔn. Charles Margai bin de. Di pipul dɛn vɛks pan mi. A rimɛmba sɔm ɔf di pati pipul dɛn vɛks pan mi. Dɛn se, "Way yu fɔ inklud dɛn pipul dɛn de?" A se, "A kam fɔ bi prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone. A nɔ kam fɔ bi prɛsidɛnt ɔf APC." Ɛn a no dat wi jɔs ɛnd di wa. Wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ kɔnsɔlidet di pis. And that is why I'm very proud that at the time a de lɛf, Sierra Leone was the most peaceful country in the sub-region. Sierra Leone na bin di third most peaceful country na Africa. So as APC pipul, these are rɛkɔd dɛn we una fɔ bi prawd ɔf. Dis na rɛkɔd dɛn we una fɔ ɔl go awt and stand tall ɛn nɔ alaw mere propaganda, mere propaganda fɔ mek una fil dɔŋ. Di layt, yu nɔ go, ilɛk yu put am ɔnda bed, i go stil layt. So duya, dis na momɛnt we wi ɔl fɔ bi prawd ɔf wisɛf. Dis na momɛnt we wi ɔl fɔ bi prawd ɔf di APC. Dis na momɛnt we wi biliv se wi gɛt a rispɔnsibiliti fɔ diliva Sierra Leone. A gret momɛnt na a chalenjin momɛnt. Bɔt aw wi go achiv am? As a party, wi gɛt fɔ de togɛda. As a party, wi gɛt fɔ no se democracy and the rule of law na in fɔ bi fɔmos. As a party, wi fɔ akɔmodet ɛvribɔdi. Wi fɔ akɔmodet di yɔŋ, di uman dɛn, di ol. Wi fɔ akɔmodet di disebul. Wi fɔ akɔmodet ɔl di ɛtnik grup dɛn. Dɛn nɔ se APC na Limba man pati. Dɛn nɔ se APC na Timini man pati. Dɛn nɔ se APC na Mɛnde man pati. APC na All People's Congress. And we have to stand by that, work on it, ɛn wi no se we wi ɔl kɔmit wisɛf to dat, wi fɔ go fɔwɔd. Tide, di pati de in transition. Wi de in transition. Tide, a gladi we sɔm ia we a go na Port Loko, a se a kam tɛl gudbay. Pipul dɛn se, "No, no, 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 no." Bɔt tide, we a se a de tɛl gudbay, nɔbɔdi nɔ se no egen. The reality is here. I must go. So the reality is here. I must go. If a nɔ go, pipul dɛn nɔ de grap. If a nɔ go, pipul dɛn nɔ de gro. That is what it is. That is the only way wi go si fyuchɔ na di pati. A gɛt fɔ go. Di ol pipul dɛn na di pati gɛt fɔ go. Di yɔŋ pipul dɛn gɛt fɔ stɛp in. Nyu fesis dɛn gɛt fɔ kam. So dis na transishɔn. Wi gɛt fɔ manej da transishɔn de wɛl. Wi gɛt fɔ manej am such that ɛvribɔdi go gɛt a ples. Di wan we de go, yu nɔ go push am awt tu fa, ɛn nɔ go push am suddenly. Wi we dɔn gri se wi de go, wi de go di go. Bɔt di wan dɛn we stil gɛt ɛnaji fɔ sav, dɛn go kɔntinyu fɔ sav. Una we de kam in, una fɔ no se una nid tɛm fɔ lan. Dis gem ya, i nɔ izi. Dis gem, i nɔ izi. Sɔm mɛmbas dɛn we di kɔt se mek dɛn rɔn dis biznɛs ya, we dɛn bigin, dɛn go insay. Ɛn dɛn se, "Pa, wi nɔ bin no se na so di tin tan." Na a se, "Nɔ, a nɔ want fɔ bi contemptuous of the court. Una kari ɔn." Bɔt yu si, wi gɛt fɔ accommodate each other. Na transishɔn fɔ di pati. Wi de tɛl Gɔd tɛnki dat wi ɔlso dɔn gi di opportunity to the people of this country fɔ si di difrɛns. Wi dɔn go tru challenges, difficulties, tin dɛn we yu nɔ de imajin dɔn apin na dis kɔntri, ɛn dɛn stil apin. So di resilience we wi gɛt as a party, lɛ wi kɔntinyu wit am. Bɔt lɛ wi no se in the transition, na tu transishɔn de tek ples. Duya, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn sɔbskrayb di program. Ɛn di transishɔn insay di pati, i de tek ples at a different environment. Naw ɛvritin dɔn chenj. Advocate dɛn de yanda fɔ ɔda issues. Wi gɛt di yut dɛn agitated. A gɛt wan frɛn we de kɔl dɛn a nem we a nɔ go mɛnshɔn na ya. But all of it is part of the transition. Pliz, na fɔ layk di program. Wi gɛt fɔ manej am wɛl. Wi ɔlso gɛt fɔ manej the transition of governance. If yu nɔ sɔbskrayb yet, pliz, na fɔ kɔnsida fɔ sɔbskrayb to dis chanɛl. June, wi de gɛt a nyu gɔvmɛnt. Bɔt nɔto jɔs di ala se wi de gɛt gɔvmɛnt, wi de gɛt gɔvmɛnt. The expectations of the people out there, dɛn want fɔ mek di gɔvmɛnt kam ɛn diliva. Dɛn want di gɔvmɛnt kam fɔ ple majik. If we are not united as a party, if we are not together as a people, i go difikɔlt. So di transishɔn in di pati, i go si wi wit nyu ɔfisas. Di wan dɛn we dɔn win, a go se congratulations to una ɔl we dɔn win ɔfis. Di wan dɛn we dɔn lɔs, nɔto una lɔs, nɔbɔdi nɔ win. Na di pati in muvmɛnt wi de pan. Na di rispɔnsibiliti ɔf di wan dɛn we dɔn win fɔ mek dɛn ɛkstɛnd di olive branch, fɔ mek pis ɛn yuniti de. Ɛnitin we mi de tɔk, a dɔn praktis am. Di tɛm we a win, pipul dɛn na di pati vɛks pan mi. Dɛn se dɛn wan dɛn we bin de tek yu na kɔt, dɛn yu ɛnimi dɛn, na dɛn yu fɔs apɔynt na gɔvmɛnt. A se yɛs, a bin gɛt fɔ ɛkstɛnd di olive branch. A want fɔ stebilayz di pati. Na mek di pati bi pisful. Na mek di pati bin de togɛda. So una we dɔn win ɛn una we gɛt fɔ win, we yu dɔn win, yu fɔ luk biyɔn yu immediate supporters. Bikɔs sɔm pipul dɛn de fɛt naw se, "A nɔ go gri, a mɔs fɛt fɔ bi flag bearer te di ɛnd." Bikɔs da flag bearer de, i dɔn ɔlrɛdi apɔynt in kabinɛt. Da ɔda flag bearer de, i dɔn ɔlrɛdi apɔynt in ambassadors. So mi nɔ gɛt ples na di APC ɛnimɔ. Wi ɔl gɛt fɔ kam togɛda. It is about the party. Anɔda transishɔn we wi gɛt fɔ luk at na di kɔntri. Wi gɛt fɔ yunifay dis kɔntri. Wi gɛt fɔ yunifay dis kɔntri. The party is seeking governance fɔ rul Sierra Leone, nɔto fɔ rul di APC alone, nɔto fɔ rul di Northwest, na fɔ rul Sierra Leone. We have people in the party who are from the south and the east. We have a responsibility to the people of the south and the east. Wetin de apin naw, nɔto dɛn fɔlt. Sɔm ɔf dɛn nɔ de in agrimɛnt, bɔt dɛn nɔ bold enough fɔ tɔk. We have a responsibility. Sierra Leone As a de lɛf una, una fɔ unite Sierra Leone. As a de lɛf una, una fɔ unite di pati. If una nɔ unite di pati, una nɔ go ivin unite Sierra Leone. Ɛn if di pati nɔ united, wi nɔ go win di ilɛkshɔns. If Sierra Leone nɔ united, wi nɔ go bring divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. It is hard, it is difficult, bɔt na di sakrifays dat wi gɛt fɔ mek fɔ Mother Sierra Leone. Wi nɔ gɛt ɛni we awt. We don't have another Sierra Leone. Wi nɔ gɛt anɔda APC. Wi nɔ gɛt fɔ tia wisɛf apat in di APC as enemies. Se lɛ wi fɛt dis te a distrɔy am. We yu distrɔy am, wetin yu go achiv? Na minus wan na di APC. Ɛn da wan de go bi di winin vot. We yu distrɔy am, wetin yu go achiv? Na an ethnic group we go bi dissatisfied. Ɛn da ethnic group de, wi nid am. So wi nid ɛvribɔdi na di APC. Wi nid ɛvribɔdi na Sierra Leone. Governance nɔto a private club. Nɔto klɔb wi de kam rɔn. Wi de rɔn pipul, di layf, wi de manej the lives of people. Wi de manej the lives of people in a country. Wi gɛt fɔ luk wetin de apin na ɔda kɔntri, even as close door as Guinea. Luk at tide wetin de apin na Guinea. Luk at wetin de apin na di Gambia, Senegal and other places. Yu go bow yu ed in shame. Dis na a moment we wi fɔ se it is not just about grabbing power. It is not just about the APC. It is about the man we de awt yanda. Pipul dɛn de awt yanda we de dans. Dɛn nɔ ivin concerned about wetin wi de tɔk. Dɛn dɔn wɛr dɛn rɛd de dans. Way wi fɔ exploit dɛn? Pipul dɛn de rayt naw na dɛn fams ɛn villages we de sɔfa di pinch na dis kɔntri. Are we not thinking about them? Are we not thinking about the farmers na Kailahun, the farmers na Bonthe, the farmers na Kambia, Koinadugu and Falaba, we nɔ ivin gɛt a mobile phone? Wetin dɛn de go tru? Wi fɔ riflɛkt. Wi fɔ no se Gɔd dɔn gi wi an opportunity, an opportunity fɔ mek a difference. An opportunity. Yes, we have to use the APC as the vehicle, and we are using it as a vehicle, and we are getting to State House. But so what? So we rich State House, what next? What next? Aw wi gɛt wan to State House go afɛkt di fama na Kailahun? Aw i go mek a difference to in layf, in famili, in pikin dɛn going to school, in wɛf going to the hospital, the farmer in Bonthe, the farmer na Kambia, the farmer na Bombali. Wi gɛt moment of excitement, yɛs. Wi gɛt fɔ excite wisɛf fɔ mek wi muv dis tin. Bɔt wi fɔ luk beyond that. That is why when you look beyond that, you know it's not just about you. You know it is not just a matter of life and death. You know it's not just a matter of me and only me. If a nɔ bi Secretary General na di APC, di APC de kam dɔŋ. If a nɔ bi organizing, di APC de kam dɔŋ. If a nɔ bi flag bearer, di APC de kam dɔŋ. Yu dɔn bi flag bearer. What next? So wi gɛt fɔ luk ɛn no se beyond all of this, we have to be human. Wi gɛt fɔ wok as a people. A de mɛnshɔn dis bikɔs na that's the theme of this conference we talk about. Uniting Sierra Leone for a better future. Uniting Sierra Leone for a better future. If wi nɔ du dis, wi nɔ go unite Sierra Leone. If wi nɔ du dis, wi nɔ go gɛt a better future. Once more, a de tɛl una plɛnti tɛnki fɔ di opportunity we una gi to mi fɔ sav. Afta dis kɔnfrɛns, a nɔ go kam egen na ɛni kɔnfrɛns. If una invayt mi, a go kam. If una invayt mi na stet fɔnkshɔn, a go go. Bɔt if yu nɔ invayt mi, a nɔ de go. A nɔ go go. Bɔt a de se, mi, a opin to ɛvribɔdi. Gɔd dɔn mek am pɔsibul ɛn i mek am fɔ mek a ebul go awt ɛn ɛp ɔda kɔntri dɛn. Naw, a gɛt projɛkt dɛn we na kɔntri dɛn, dɛn gi mi as projɛkt fɔ mek pis ɛn kwayɛt de de. Big kɔntri dɛn we big, wi de wok pan dat naw. A nɔ go go awt ɛn mek pis na ɔda kɔntri dɛn ɛn eria dɛn we mi pati nɔ gɛt pis. A nɔ go go awt ɛn mek pis na Kenya we Sierra Leone nɔ gɛt pis. So wɛn una go dɔn gɛt wi nyu lida dɛn, mi go kɔnsɛntret mɔ naw pan mi ɛfɔt fɔ mek pis de na di APC, fɔ mek pis de na Sierra Leone, ɛn mek a kɔntinyu fɔ gi pis to the rest of the world. I must end up fɔ tank mi famili for giving me the support. It has been difficult. The 24 hours engagement in politics, i de mek yu deprive yu famili of your time and everything. Bɔt naw, a tink se a gɛt tɛm fɔ mek a shia, a balans mɔ tɛm. So a wan tɛl una ɔl plɛnti tɛnki. Tɛl di pipul dɛn we bin si sɔntin in mi we yu nɔ bin si, tɛnki. Di APC, tɛnki fɔ di sɔpɔt. Ɛn una ɔl plɛnti tɛnki. A no se dis convention go end up a successful convention. But at the end of the day, it is about what we will do with the success after June. So once more, tɛnki, tɛnki, tɛnki. May God bless we all. Thank you.